55 азы рацыд Хуссар Ирыстоны фыццаг хӕдбар телеуынынады эфиры рацыдыл. 1991 азы гуырдзиаг агрессийы рӕстӕджы ацыд фӕлварӕн рауагъд. Стӕй уый фӕстӕ декабры мӕйы йӕ куыст райдыдта Хуссар Ирыстоны хӕдбар телеуынынад. Фыццаг хӕдбар телеуынынады кусджытӕ сӕ юбилейон бон банысан кодтой медиацентр «Ир-ы». Юбилейы цытӕн ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт журналист Турманты Фатимӕ. Я приветствую всех собравшихся, я приветствую всех, кто по тем или иным причинам, объективным причинам не смог сюда прийти, но всех тех, кто имеет отношение к первому телевидению на территории Республики Южная Осетия. Этих людей достаточно много было, неважно, сколько они там поработали, долго, недолго, но они, вот я не побоюсь громкого слова, они делали историю. Вот такое вот историческое для государства событие мы сегодня как-то попытаемся вспомнить. 1995 азы ног азмӕ хӕстӕг фыст ӕрцыд ног хабӕртты фыццаг рауагъд. Хӕдбар телеуынынады организатор Цхуырбаты Тимур радзырдта йӕ мысинӕгты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, уӕды рӕстӕджы телеуынынады арӕзт кӕй уыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Бирӕ азты дӕргъы Хуссар Ирыстоны автономон областӕн нӕ уыд йӕхи канал. Гуырдзыстоны хицауад цӕлхдуртӕ вӕрдтой, цӕмӕй ирон ӕвзагыл телеуынынад ма уа. Зын уавӕртӕм ӕнӕкӕсгӕйӕ махӕн уӕддӕр нӕ бон ссис хӕдбар телеуынынад саразын, банысан кодта Цхуырбаты Тимур. Ключевой момент тех движений был вот такой. Ночью один из работников почты, он даже сейчас скрывает свое имя, он мне сказал, вот, принеси, говорит, один видеомагнитофон, и мы, говорит, выйдем в эфир. Я принес видеомагнитофон, подключились, и мы действительно вышли в эфир ночью, часа в 4 ночи, на седьмом канале, седьмой канал. Хъарм ӕмӕ хӕлар уавӕрты сӕ мысинӕгтӕ дзырдтой Хуссар Ирыстоны хӕдбар телеуынынады ратӕдзӕнты чи лӕууыд, уыдон иууылдӕр. Фыццаг оператортӕй сӕ иу Гаглойты Васили банысан кодта, зӕгъгӕ, телеуынынады куысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты техникон фӕрӕзтӕ, уыимӕ иумӕ ма семӕ чи куса, уыдон, ома оператортӕ, монтажгӕнджытӕ ӕмӕ режиссертӕ. Уый ма рымысыд, 1989 азы фыццаг хатт кӕй балхӕдта камерӕ, ӕмӕ 31 ноябры цаутӕй бирӕтӕ уый руаджы историйы кӕй баззадысты. Бащыдыстӕм, ӕрмӕджы ничи уыди, стӕй машинӕтӕ Гудзеев ӕрбацыди машинӕйыл. Афтӕ тускай, мӕ ӕз ын ахӕм удобный был, ссарын кӕсӕй сисон, афтӕ йын бынйӕ мӕ лӕмӕн исдзынӕ. Мӕ Уасинтыл сӕхызтыстӕм мӕ согимӕ, Славик Джобимӕ, Струхсовет. Мӕ фыццаг площадка кӕм и? Ӕвсӕн лӕудысты иу фондз милиционер, гуырдзиӕгтӕ. Ну, кӕд ур кодтой. Мӕнӕ нӕ бохтой, лӕмӕ фӕстӕмӕ аздӕхут. Раздӕхтыстӕм мӕ рӕстӕг уже сӕвы, короче, уже вечером бохсыдысты, нормально ничи рцыди, фӕлӕ. Мӕ ӕвсӕмӕ бынатмӕ кӕм лӕудысты, мӕ Уасинтӕ кӕм и? Се хсӕн афтӕ дуртӕ къӕзӕхгонд у, хӕмсдӕр мӕ пӕхсытӕ у. Мит уыди афтӕ гыццыл мит цъӕфгонд уыди, короче, мӕ. Шалмӕ уӕлӕмӕ бырыдыстӕм, уӕдмӕ ӕрбахсыдыстӕм, мӕ фыццаг момент уый тыххӕй ист не рцыди. Паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» диктор Гӕбӕраты Иринӕ рымысыд тележурналистикӕйы йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ. Шыдтӕн ӕдуз ӕрбошыдтӕн сӕттӕ коллективмӕ. Ӕджы никӕй зыдтон. Ӕччегӕн нӕ горӕт гыццыл у, кӕйдӕрджы хуызмӕ адӕймаг зонын байдау, фӕлӕ зонгӕджы уыдтӕн Плиты Сергоимӕ. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаг Сергомӕ бахатыдтӕн, мӕ ныфс дӕр нӕ хастон, мӕ сыхагмӕ мӕ сыхагы ракодтон, мимӕ зӕгъын, ӕччегӕнджы мӕ хуызӕтты кӕсӕй исчысты, ӕччегӕн зӕгъын, сӕрмагондӕй хъуамӕ дӕм уа журналистикӕйы факультет фӕуд, нырма сӕн кӕсӕй исчысты. Плиты Динӕ хӕдбар телеуынынады диктортӕй уыд сӕ иу, ӕмӕ уый та афтӕ мысы йӕ куысты бонтӕ. Интеллигентнейшая женщина Ирина Юрьевна появилась в моей жизни. Я исчез с большим уважением и трепетом к ней отношусь. Это было очень тепло. Но тепло только исходило от Ирины Юрьевны, а так было очень холодно. Было очень холодно, когда мы записывали наши объявления. Я помню, я просто удивляюсь терпению наших операторов и Василия Гаглоева в частности, потому что когда обычно меня записывали, то ставили передо мной чашку чая и бушлат. Бушлатом накрывали, давали попить чай, я чуть-чуть согревалась, и потом снимали с меня бушлат и снимали какой-то кусочек объявления. Телеуынынады фӕзынд республикӕйы цӕрджытӕн сси ахсджиаг хъуыддаг. Бонӕй-бонмӕ журналистты профессионализм уӕлдӕрӕй-уӕлдӕрдӕр кодта. Фӕстӕдӕр президент Цыбырты Людвиджы хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыд паддзахадон телеуынынад «Ир». Хӕдбар телеуынынады кусджытӕй бирӕтӕ рахызтысты уырдӕм. Биазырты Стелла, Медойты Ренат, информацион рауагъд «Абон».